Hola, pues todo chicos y chicas, bienvenidos a un nuevo vídeo. Ya sé que no he subido vídeo durante siglos, semanas y años y de todo. Pero bueno, da igual porque estamos haciendo aquí un directo. Tengo aquí mi ordenador, ¿vale? Por donde subo todo eso. Se oye la tele, sí, lo que se atiende otra vez, está mucho. Y bueno chicos, aquí tengo los mandos de la Play 4 y el de 3. Vale. Bueno, mira chicos, y tengo un pendrive que me lo encontré en el correo, tirado por aquí, pero no sé dónde. ¡Quieto, loco! ¿Qué quieres? ¿Mirar a lo tonto? Vale chicos, y Para que voy no a te hacer vean. una Esto cosa, es la sirena. me tengo un juego que lo ven en Forspet y bueno, y pues me he comprado unas tarjetas para información de Play 4 y todo. Tiene un saborcillo allá al fondo. ¿Vale? Cámara, si quieres saborcillo. Pues me vale. Una otra cosa. Qué buen equipo hacemos tú y yo, ¿eh? Esto es un directo. A ver, mira, por favor, tengo 0 suscriptores. Suscribíos, Violeta Mansonube, por favor. Me suscribiré. Si tú te suscribes a mi canal, yo me suscribo a tu canal. ¿Hecho? Por favor, y en el cine te trataré bien. Por favor, suscríbete. Si no me muero. No me defiendo de esto, ¿vale? Segundo, vamos a ver. Vale, pero un momento, a ver si me cae una cosa del directo. 800 euros al mes. Es un disparate. Yo no puedo pagar 400 euros de guardería. Entre eso, la hipoteca, el seguro del coche... Mi sueldo. Que de verdad, yo no sé por qué haber tenido un hijo. Y eso, que todos son problemas. Pues ahora subiré un vídeo, no, ahora no, coña. Subiré un vídeo. Así nada, para que el niño tenga una como yo, que no espero ni un minuto más. Hoy me ha rechazado un tío buenísimo con su sistema de sostén. Esto para una cosa, esto... ¿Qué dices, Daniel? ¿Quieres 4 hijos? En el hombre de amor, lo que haces es un semental. De la mujer de esto. El coco. Mira, mañana tenemos una entrevista con la ¿Vale? Ser puntual, que esta gente es muy estricta. Bueno, siempre te lo dicen como se te lo Y dale, que te he dicho que no quiero meter a Dylan tan pronto en la guardería. Se pierde el día. Esto es el bus. Si no vienes conmigo, vemos con un tema de padre. Si eso se os Leo. ¿Cómo te habrá dicho digo esa prima? Es horrible. ¿Y este sí? No te tolero que vengas a mi casa a insultarme y a coaccionarme para que falte a mis Vale, pues esto sí, yo he comprado una tarjeta de acceso a gente de otro sitio. Mira. Ponte guapo. Bueno, algo de buenas. Diré como me dé la gana, Marimandona. Ay, Marimandona. Vale, Malas son todas, Enrique. Por lo menos esta está buena. se va al revés. ¿Qué cojada? Déjame un poco. Vale, vale, para... Nuestro tranquilo que no tiene nada. Le dan unos puntos y a pagar. Tiene para... ¿Qué tiene para...? Tiene para PS4, para PS3, para PS Vita y para PSP. Vale, chicos, y bueno. Es que no sé qué subir más, porque me aburro mucho. Y está sola. Y yo vivo muy lejos. Me llama la pasarela, porque siempre se llama fatal. Mirar, eso para que se lo mandes, Violeta, para que tú se lo mandes a Rafa, de que tengo la Play 4, ¿vale? Mira. Hay que ver qué cariños habéis cogido. Mamá. ¿Está bien? Sí, cariño. Solo ha sido un corte. Vámonos a casa, que estoy cansada. Me alegro de que esté usted bien, doña Frida. Eso es todo sabe. Vale, chicos. ¿Qué hago? ¿Hago un unboxing de algo? Es que no sé qué hacer, la verdad. Pero de verdad no estás cansado del viaje, cariño. Vete a dormir. ¿Qué no? Si se lo he dicho 3 veces ya. Yo subo ahora, mami.
Y para cualquier cosa me llamas a mí. Es que me cago en el unboxing. Por fin tengo un ordenador. Necesito. Mira, que aquí el cable no puede tirar mucho. Me costó un ordenador unos 50, unos 150 pavos. Pero bueno, me lo he comprado y da igual. Vale, chicos, por favor, visitar Abrilo Toys. Es mi mejor programa de YouTube. ¿Vale? Y Dani Rep y Vegeta 777, Play 4 y todo. ¿Vale?